Kita buka lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Cablak. Apa di kabar nih? Baik kagak nih Bang? Baik banget nih Bang. Biasa nih, assalamualaikum. Gambang kerombong ditiupnya pakai taplak. Buset dah. Kalau mana-mana lagi gambang kerombong ditiup taplak, kalau gambang kerombong mah dipukul kalau ditiup. Pak Dandang beli balon. Ngomong-ngomong, Bang Cablak udah madang apa belon? Wah, udah pakai nanya gue udah madang apa belon. Emang lu beliin? Ane Yopi dari Mardani Cempaka Putih Barat buat Bang Cablak Macan Kumbang, makasih. Makasih buat Bang Mardani. Kalau punya handphone ada YouTube-nya, ketik tuh Cablak Macan Kumbang lagi live. Jangan lupa di subscribe sama di like. Ada siapa lagi nih? Assalamualaikum Bang Cablak Macan Kumbang dari Doni di Depok Baru ngikutan mantung. Ke warung makan beli seblak, minumnya minum air ginseng. Bang Cablak makin ganteng kalau giginya ditambel sama seng. Maksud lo? Ya, alah ini loh. Saudara. Barangan aja gigi gua kayak seng. Ambil sambal di rumahnya Engko Aseng. Engko Asengnya ternyata ditangkap sama polisi. Lu bilang gigi gua katanya bagus ditambal sama seng, yang bagus mah dipagerin sama besi. Suwe banget. Ada siapa lagi nih? Kita baca lagi nih. Wah, ini nih. Pendatang baru siang Bang Cablak dari Bang Dilah. Ada pantun nih Bang. Buah pepaya, buah mangga, kita ngerujak yuk. Ya pantun lu norak, kagak resep, kagak lucu. Coba itu. Ya, mohon maaf nih buat Bang Dilah. Mantunnya kagak lucu, kagak rame. Ya, gua nggak bacain salah, gua bacain salah. Ntar gua sumpahin, Abang Dilah gua sumpahin ntar nemu duit 2,5 juta. Aduh, bisa main dah awalnya dah. Assalamualaikum Bang Macan Kumbang. Waalaikumsalam. Aduh deh, ingus gua keluar. Bang Cablak Macan Kumbang ya? Iya ini. Bang Cablak yang mukanya ganteng kayak Ridho Roma. Dan lu tahu muka gue kayak Ridho Roma. Kadang-kadang muka gue melebihi Ridho Roma. Karena orang tahu ketampanan gue ini sangat abadi. Dan orang juga tahu yang paling ganteng di dunia ini adalah gue ya. Aduh. Pantun ceplos-ceplos, ikutan mantun dari Bang Yogi Andalas di Cibitung Bang, Bekasi nih ya. Pegang kampak buat bikin papan-papannya kayu aren. Bang Cablak paling tampan, tampannya kayak vokalis Sonet Ubin. Aduh, muka gua kayak vokalis Sonet Ubin. Berarti muka gua gak jauh beda sama Jaja Miharja. Sama Ridho Roma. Ya ilah, deh kirim salam katanya buat Pami Batagor SMP 4 Cibitung. Makasih ya buat Bang Yogi Andalas di Cibitung. Mudah-mudahan sehat walafiat. Mudah-mudahan tambah berkah aja begitu. Buset orang lagi anu. Ini selamat gini hari, selamat malam ini terutama buat pemain bola. Pemain bola nih. Terutama pemain bola yang ada di sono ya. Buat Ronaldinho, terus ada Messi, ada Ronaldo. Ini dia lagi main ludo ini dia. Lagi pada main ludo nih Ronaldinho, terus Messi sama Ronaldo itu lagi main ludo gara-gara tarikan ojek online lagi sepi karena musim hujan juga di kampung dia. Soalnya sekarang dia main bola pre, dia jadi ojek online. Ada bisa beda awalnya dah. Ada sampai lagi nih Bang Cablak. Beli bensin di kota Ciawi, pulangnya apa nih? Ngerayap. Ulah isin kamang mawi biar tidurnya kaya rayap. Maksud lo? Maksud lo? Majid Baihaki nih Bang Ini mantunya kalau nyampur ini gue susah baca ini aur-auran ini udah kayak beras perak. Iyalah sama nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada Yani Tia di Kapuk nih Bang. Pantun ceplos-ceplos mantun dikit Bang. Beli sendal jepit di pasar Senen. Si Mamat nggak pakai celana. Kalau Mamat nggak pakai celana aur-auran, ambleh-amblehan. Ya, ilale. Beli sendal jepit di pasar Senen. Si Mamat nggak pakai celana. Ini hari udah hari Senin, udah nggak punya apa nih? Duit hari Sabtu, mah nggak punya duit, malah hari Sabtu masih lama. Coba itu. Lah kalau hari Sabtu masih lama mah urusannya apa? Emang kagak blek duitnya, usaha. Kalau pengen dapat duit banyak mah. Apa nih? Bang Cablak. Ini Agung si Tunawisma. Itu julukan Tunawisma yang beri nama sebenarnya Bang Cablak. Di acara warung dangdut. Mau mantun ini. Wah, mau mantun. Dia suka dengerin acara warung dangdut ya. Makan martabak, minumnya sekuteng. Ada busah ada ubi rebus matengnya. Ternyata durian. Bang Cablak malamnya kelihatan ganteng. Hai, gantengnya kalau dilihat cuman dewekan. Nah, terima kasih buat Abang Agun si Tunawisma katanya ya. Udah kayak judul lagunya Oma Irama. Yang lagi di jalanan, lagi pantengin Best Radio mungkin di mobil ya. Mudah-mudahan semangat terus kerjanya. Ya kali aja di mobil kerja gitu nganter-nganter barang, yang di kantoran juga, yang di pinggir jalan, di Bungo Jengkol, yang ada di Pur Kelapa juga lagi pada pantengin Best Radio. Nih yang di planet Pluto nih lagi dengerin pantun ceplas-ceplos nih di planet Pluto. Di planet Pluto lagi dengan acara pantun ceplas-ceplos, RT Rojak, RT Maun, RT Jian juga tuh di planet Pluto. Di planet Mars ada Bang Jamil sama Bang Pudin. Ya, jangan lupa tonton Cablak terus di live streamingnya Pantun Ceplas-Ceplos Cablak Macan Kumbang. Klik aja tuh Cablak Macan Kumbang ya. Jangan lupa di subscribe sama di like. Ada siapa lagi nih? Ada Buseh. Ada siapa nih? Buseh doang. Nadi Rwanda makan seblak di atas genteng. Bang Cablak emang paling ganteng. Bang Cablak, ada Yus nih pendatang baru. Mendengar lama. Ya, pantunnya juga masih pantun begitu ya. Yang di Bang Cablak, ini tetanggamu yang di Citayam Mpok Encum, si janda 3 bulan, pendengar lama pendatang baru. Buset nih, Mpok Encum. Mpok Encum. Mpok Encum janda 3 bulan. Janda 3 bulan bagaimana Mpok Encum? Janda 3 bulan. Naik kuda, kudanya di atas delman. Itu delman di rumahnya Bang Aai. Kalau emang Mpok janda udah 3 bulan. Iya deh. Nulis udah salah, pendengar lama, pendatang batu. Ini WhatsApp-nya nggak kelihatan di sebelah mari. Ini WhatsApp-nya sebelah mari tuh, kelihatan banyak yang masuk WhatsApp tuh. Banyak banget. Ya silakan buat abang none yang lagi live streaming barengan Cablak Macan Kumbang, jangan lupa di subscribe ya buat semuanya ya yang ada di mana baik, yang di rumah, yang di jalanan, di mana be ya pokoknya ada siapa tuh Dwi Pung, ada Dwi apa sih tadi nggak kelihatan deh lah mukanya. Mudah-mudahan biar pada sehat walafiat. Ada Bang Teddy orang Srengseng Sawah Cipedak Jaga Karsa, burung gagak, burung merpati, burung tilang warnanya merah. Bang Cablak memang sejati, barangnya hilang kagak dicari. Barang dihilang apa yang dicari-cari? Berarti bukan milik kita. Hai, dong. Pinter, pinter, cakep banget pantun lo tuh. Kirim salam katanya Bang nih buat Mama Amoy di Gang Langgar, Tanah Baru. Buat Bang Cablak makasih baik ya. Oke. Pantun ceplas-ceplos Benz Radio Betawi punya guys, seleranya siapa aja ya. Ada Dwi Pujo ngakak gue lihat lo ya. Ada Abdul Ocai Bang Kembangan Bersatu nangkring terus. Terus ada semuanya aja. Mudah sehat walafiat. Pantun ceplas-ceplos barengan Cablak Macan.